pagi, saya Yosafat Ari, Service Department Head PT United Tractors Banjarmasin, akan memberikan sharing mengenai customer satisfaction. Apa yang dimaksud dengan satisfaction atau kepuasan? Adalah tingkat perasaan seseorang setelah membandingkan kinerja atau hasil yang dirasakan dengan harapannya. Diasumsikan bahwa jika kinerja di bawah harapan, pelanggan akan merasa kecewa. Kalau kinerja sesuai dengan harapan, pelanggan akan merasa puas. Dan kalau kinerja melebihi harapan, pelanggan akan merasa sangat puas. Ada 4 tingkatan hierarki ekspektasi pelanggan. Yang pertama adalah akurasi, di mana mendapatkan sesuai dengan yang dicari. Yang kedua adalah availability, pelanggan mendapatkan sesuai dengan kebutuhannya. Yang ketiga adalah partnership, pelanggan mendapatkan sesuai dengan kebutuhannya, namun dia juga mendapatkan partner yang bisa menjadikan bahan diskusi untuk menaikkan bisnisnya. Level yang tertinggi adalah ekspektasi advice, di mana pelanggan mendapatkan yang dibutuhkan, namun juga pelanggan mendapatkan partner, namun juga pelanggan mendapatkan advice dari perusahaan. Akhirnya pelanggan mendapatkan advisor untuk meningkatkan kinerja bisnisnya, sehingga pelanggan akan merasa sangat puas, ekspektasinya terpenuhi. Untuk level pertama dan level kedua mungkin gampang dipenuhi, namun hal itu tidak membuat pelanggan puas. Dan yang lebih bahaya lagi, hal tersebut gampang ditiru oleh kompetitor, sehingga pelanggan akan gampang pindah ke kompetitor untuk memenuhi kebutuhannya. Untuk level ketiga dan keempat hanya bisa dipenuhi oleh perusahaan yang betul-betul memperhatikan sumber daya manusianya. Perusahaan yang melihat talenta karyawannya, kemudian mengembangkan talenta karyawannya, sehingga karyawannya bisa menjadi partner, karyawannya bisa menjadi advisor bagi pelanggannya. Untuk memanage balance antara ekspektasi dengan activity, kita mempunyai metode yang disebut dengan simple. S pertama adalah set expectation, di mana kita membuat standarisasi kepuasan pelanggan melalui observasi, sehingga nilai yang kita taruh di situ adalah betul-betul akurat yang membabarkan dengan nilai kepuasan pelanggan. I adalah invite commitment, di mana kita membuat perencanaan untuk aktivitas yang akan kita lakukan untuk menciptakan kepuasan pelanggan. Huruf berikut adalah M atau measure progress, di mana kita mengeksekusi apa yang sudah kita lakukan dengan seluruh karyawan untuk menciptakan kepuasan pelanggan. Huruf berikutnya adalah P atau provide feedback. Di dalam langkah ini kita mereview yang kita lakukan apakah ada hambatan, dan kita melakukan recovery atas hambatan itu, sehingga aktivitas bisa kita terus laksanakan. Huruf yang berikutnya adalah L atau link to consequence. Kita menganalisa atas konsekuensi yang terjadi atas aktivitas yang kita lakukan, dan harus apa yang terbaik yang membuat konsekuensi itu betul-betul bisa kita manage dan tidak membuat kerugian. E adalah evaluate effectiveness, di mana dalam hal ini kita mengevaluasi efektivitas dari kegiatan kita. Yang pertama, apakah benar sudah membuat karyawan puas kegiatan kita? Yang kedua, apakah benar sudah membuat pelanggan puas tapi dengan pemborosan yang kita mungkin tidak untung? Yang ketiga, kita betul-betul sudah efektif atas aktivitas ini sehingga pelanggan puas dan kita juga mendapat keuntungan. Tujuan atas kepuasan pelanggan adalah profit, keuntungan. Profit bisa terjadi kalau ada customer retention, keterikatan customer dengan perusahaan. Customer retention bisa terjadi kalau ada customer retention, customer satisfaction terjadi, kepuasan pelanggan terjadi. Customer satisfaction bisa terjadi kalau ada kualitas pelayanan atau external service quality. External service quality terjadi kalau ada employee retention, keterikatan karyawan dengan perusahaan,
sehingga dia dengan penuh totalitas melakukan pelayanan. Employee retention terjadi kalau ada employee satisfaction atau kepuasan karyawan terhadap perusahaan. Employee satisfaction terjadi kalau ada internal service quality. Internal service quality adalah aktivitas yang dilakukan oleh perusahaan dalam mengelola karyawannya untuk bisa memenuhi kebutuhan karyawannya berdasarkan apa yang diharapkan karyawannya sesuai dengan pekerjaannya, atau boleh dibilang adalah employee fulfillment. Ketika sudah terjadi employee fulfillment, maka terjadi employee engagement. Engagement antara karyawan dengan perusahaan. Ketika terjadi engagement antara karyawan dengan perusahaan, maka tercipta personal image. Personal image yang akan menghadirkan employee value proposition, yang hal ini akan betul-betul dirasakan oleh pelanggan. Jadi kata kunci customer satisfaction adalah internal service quality. Tidak bisa dipisahkan internal service quality dengan customer satisfaction. Internal service quality menghasilkan customer satisfaction. Customer satisfaction menghasilkan customer loyalty. Customer loyalty menghasilkan profit. Jadi tidak mungkin profit terjadi tanpa customer satisfaction yang dihasilkan oleh internal service. Siapkah kita yang ada di sini melakukan internal service quality untuk menciptakan employee retention? Kita harus bisa melakukan itu untuk perusahaan kita. Semangat lagi!